Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Selamat sore teman-teman Ketemu lagi bareng Gokbin Hafiz Channel Nah pada video kali ini uh, Saya ingin mengajak teman-teman uh, Melihat uh, cara Pemrosesan uh, Membuat Cara Apa namanya uh, Kawin pokok ya Pada tanaman pisang Nah yang ingin saya tahan, Nanti saya akan kawin pokok Nanti itu akan uh, Saya pakai pisang tanduk. Eh maaf, pisang kepok sama pisang kosta ya. Nanti seperti apa dan yang ini saya harapkan nanti ini bukan dari eh apa namanya? Eh, pisangnya ya, pohon pisangnya antara pisang kosta atau pisang kepoknya, tapi saya ambil nanti akan eh, eh, tunasnya nanti ya yang kita akan jadikan suatu eh eksperimennya nanti hasilnya seperti apa ya kalau udahnya dibesar memang ini membutuhkan waktu yang cukup lama ya karena ini adalah e, harus numbuh tunas dulu dan nanti pembibitannya baru kita pindahkan. Nah, nanti hasilnya seperti apa? Oke, kita cari dulu e, untuk pisang kepoknya dan pisang tanduknya baru kita kawin pokoknya. Kita kawinkan dengan pokoknya kita lihat nanti hasilnya setelah uh, satu tahun atau dua tahun ini cukup lama memang. Oke teman-teman, kita langsung saja. Ayo. Oke teman-teman ya, kita mau ambil uh, bibitnya ya, bibit tunas, bibit apa namanya, uh, bonggol ininya, bonggol pisangnya atau batang pisang, pisang kepok yang kita akan kawin pokoknya nanti ya. Kita lihat ambil dulu ya. teman-teman ya. Oke ya teman-teman ya, kita udah dapat ini untuk pembibitan batang pisangnya ya, pisang kepoknya. Itu cukup bagus, batangnya besar dan pastinya nanti akan lebih bagus dan dalam pertumbuhannya ya, untuk. Bonggolnya ini saudara saya mau ngambil dulu. Ini teman-teman, ini batangnya cukup bagus dan besar ini. Oke ya teman-teman, kita ambil dulu ya teman-teman uh, ini kita udah dapat ya ini dua pisang itu yang yang ini ya teman-teman ya yang ini ini adalah pisang kepok ya ini bagus sekali ini bibitnya subur dan besar besar dan yang ini ini pisang kostanya pisang kostanya kita udah dapat kita mau akan uh, kawin pokok ya kita langsung saja di itu pak apa namanya pak di oh, ya di cowak gitu oh, ya. Uh -uh. ya biasa gitu Enggak. udah siap nanti kita akan kawin pokok ya. Memang ini agak sedikit cukup eh, lama ya. Jadi kita untuk membutuhkan waktu sekitar 2 tahun untuk bisa mendapatkan tunas yang bagus, yang baik dan hasilnya eh, nanti bisa bagus dan pertumbuhannya bagus. Ratakan nanti bagus sudah keren. Ya oke okay ya. Karena yang kita ambil ini bukan apa namanya, dari hasil pertumbuhan antara dua batang pisang ini ya, yang kita ambil adalah nanti uh, tunasnya. Jadi kita akan namakan pisang apa, kalau misalkan sampai uh, tumbuh itu besar, kita nggak tahu ya pisang seperti apa, dan uh, besarnya pun kita belum pernah mencoba. Jadi kita akan coba ya, hasilnya akan sempurna atau tidak. Ya. Oke okay, Pak. Nanti kita akan batangnya kita potong ya Kalau sudah dipotong sekarang Juga tidak apa-apa Nah kita akan pasang seperti itu Nah kita gituin Ditempelin Kalau bisa dipantek lebih bagus pak neflek. Iya Biar kerp gitu neplek gitu Oke teman-teman ya Kita di itu dulu nanti tunjang dulu Pakai e, kayu apa-apa Biar nempelnya sempurna setelah itu kita tanam Oke okay ya teman-teman ya Ini udah dapat bibitnya Langsung saja kita ke sana ya Kita tanam dulu ya Oke okay ya Oke okay, teman-teman ya kita Tunjang dulu agar kuat dan tidak Rubah saat nanti kita tanam ya Nah seperti ini Nanti kita akan lebih Bagus hasilnya Dan tidak goyang ya Ini adalah yang kita ambil nanti bukan dari hasil tunasnya ini atau apa namanya pisangnya ini, tapi dari hasil tunas pertumbuhan nantinya ya, anakannya yang kita akan jadikan tunas bakal calon untuk pisang berikutnya ya. Oke, teman-teman, ini kita langsung saja ditanam ya. Nah, dipotong sekarang pak nanti pak? Hah? Potong sekarang pak nanti nih? Potong ininya nih potong sekarang aja nggak apa-apa ya kita potong oke langsung aja semuanya apa sama yang di bawah Pak Nah kita potong nah, setelah itu potong kita tanam ya kita tanam setelah tanam kita tunggu sampai berapa mungkin 2 tahun atau 1 tahun lebih baru kita lihat uh, seperti apa anakannya dan nanti setelah pembesaran dan pisangnya seperti apa ya Oke okay, teman-teman ya kita uh, cari ini dulu apa namanya bikin buat-buat itunya dulu lubangnya untuk menanamnya Oke okay, teman-teman ya oke okay, teman uh, kita tanam ya yang tadi kita silangkan itu yang kita kawinkan itu kita tanam Oke okay, Pak diuruk mudah-mudahan nanti uh, tunasnya akan bagus ya akan bagus dan nanti kita menghasilkan tunas-tunas yang berbuah lebat ya nanti buahnya seperti apa kita tengah tahu tapi mudah-mudahan buahnya lebih bagus dan sempurna bagus besar-besar dan ya kita namakan apa nanti pisang ini karena ini adalah pisang kawin pokok ya yang kita ambil ada tunasnya bukan dari pembesaran atau tuh batang pisang ini ataupun yang kosta itu ya kita tidak tahu seperti apa nanti mudah-mudahan dalam jangka yang tidak lama satu tahun atau satu tahun tengah paling lama dua tahun Sudah tumbuh tunas dan bisa kita lihat seperti apa e, pisangnya nanti ya Oke teman-teman ya jangan lupa tekan tombol subscribe like comment dan share semudah-mudahan ini e, membuat menambah edukasi kepada teman-teman ya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.